سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. Watukufu wa Islamu, ikao ngamdungao e darasa en direct, nyi mlio Facebook na nyi mlio YouTube, na nyi mdjihundrao harimwa e WhatsApp ne Imo, handani ili ntsidjolatsa wakati au tsimrengeani segondi. Ani mronize salamu nkado ya sa tsena nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada rasa ramreani salamu, ngaridjo handisa, au kezo pia ngazidjao baada, ridjo himidiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ritsahe ze rahma zahahe zendeleye e kayiri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Watukufu wa Islamu, raha ridja ndjio harimwa ye thème ya leo ikao ngiyo na habari zindji tsena zindji. Raha ridja ndisa e thème ya leo, handani ngaridjo utsaha sontsi pia, eka sa tsi hamidiya Mungu, riswaliya Mtrume, الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين، وسلام على عباد المرسلين. Haina mndru naswaliye Mtrume nkado zindji. Tsidjo tsaha haina mndru yaswaliye Mtrume, idjo utimu 31 plus itsike mwe. Umtrini ye j'aime spécial Mtrume wahatru Muhammad. Haina mndru yapveze ya partage video, yakentsi place yahahe, yatriye ceinture, redjuse boyingi, ba ngapvo zindji zahamba. Haina mndru napveze yatriye ceinture yahe. Yatsuwahi ya partage, yapveze ya partage. Tsena haraka hakutse. Mndru yaswaliye Mtrume ili nandise ze habari. Sababu ndri, hauka Mtrume sallallahu alaihi wasallam, harimwa hadithi yarengwa ni Ibn Hibban. Hadithi sahih, irengwa ni Ibn Hibban. Mtrume hamba ukana, أكثر الناس شفاعة يوم القيامة أكثرهم صلاة علي. Allah! Ya salam. Mtrume nde wambo, hadithi yalawana na sahaba uparo Abdullah ibn Mas'ud. Yende yarenge hadithi na Mtrume. Abdullah ibn Mas'ud. Ngiyo harimwa eshiyo sha Ibn Hibban. Mtrume hamba ukana, أكثر الناس، أكثر الناس شفاعة يوم القيامة. Owandru wadjoka ushafilwa ni Mtrume haku. Wandru Mtrume atso wa intervenir ya awasauve entsiku ya kiyama. Yani shifa, ça veut dire intervention. Mathalan, ngawe na madhambi, Mtrume adja ata intervention, usamihilwe madhambi yaho. Exemple, zembi zahaho ngizo nyengi, raha ne ze ndjema. Mtrume adja ata intervention ka nasamihiwa. Hau hupvuza na ndjema, ibidi ukaziziwa uganye. Halafu Mtrume adja intervenir nao. Endjezezwa ndjema apvo. Ya Rabbi, wo nde mwenye undjezeza mndru. Hau hudwandza urate harimwa e swiratu, ye intervenir. Hau hudwandza zembi zishinde ze ndjema, ye intervenir. Hau ngawe mndru wenda mroni hubaliwa, ye intervenir utsindje mroni. Basi Mtrume hamba, أكثر الناس شفاعة. Owandru wendji wadjoka uhundre shifaa yahangu, nidjoka uwashafii ni intervenir niwasauve, أكثرهم علي صلاة. Ndo wandru wado niswaliya haku mi Mtrume Muhammad. Allah! Namumswaliye Mtrume haku. Uf, nampveze mtrie commentaire mumswaliye. Allah, اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Namumswaliye. اللهم صل وسلم عليه. Raha ridja ndjio harimwa e darasa, ngamwandzo haina mndru atrine Mtrume j'aime spécial. Umswaliye hanywani, wambe sallallahu alaihi wasallam. Umswaliye harimwa ulime ne roho, umtrine na commentaire za mstahiki. Namumtrine commentaire Mtrume Muhammad. Haina mndru namswaliye itsike ho ntsini mwa 30. Amwandzo idépense 30, 40, swa, hata eka mndru hashindi ya waswilisa. Tsidjo djibu eka haina mndru yapvo, hashindi haswaliye Mtrume itimu 100. Ohanywani, harimwa ulime, harimwa roho, harimwa commentaire, umtrine na j'aime tsena hata. Sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume Muhammad, fundi ndjio harimwa e darasa. Ngaridjoka undjia basi. Raha ne djandjia ngamredjezo ila hadithi. Mbatsa bufu ngo répéter, amwi répéter tsena. Ngamwi répéter tsena ngamdjo unisamihi. Mtrume Muhammad asirambia, أكثر الناس. Yo hadith yalawana na Abdullah bin Mas'ud, sahaba Mtrume, yarengwa ni Ibn Hibban. Mtrume ngurambia, أكثر الناس شفاعة يوم القيامة. Wanadamu watsoparao shifaa na intervention ya Mtrume, ya wahifadhi, ya wa intervenir, ya washafii, entsihu ya kiyama, Mtrume hamba, أكثرهم صلاة علي. أكثرهم علي صلاة. Ndo wandru wako uswaliya Mtrume haku. Yena mumswaliye Mtrume yadje yarinike shifaa yahe ntsu ya kiyama. اللهم ارزقنا شفاعة النبي. Mnyezi Mungu narinike shifaa ya Mtrume Muhammad. اللهم ارزقنا شفاعة النبي. Mnyezi Mungu narinike ye shifaa ya Mtrume Muhammad. Mnyezi Mungu nadjaaliye ye swala ya Mtrume ridjoka hiswaliya pva, ikao iyo nde djoka udjusa ye bwengi ya leo. Ye swala ya Mtrume rimswaliya, iyo nde djoka utowe Fatiha. Mungu adjaaliye swalatu nabi rimswaliyao, ike sababu Mnyezi Mungu yarinike mbepvo, ike sababu ye swala ridjoka uswaliya Mtrume inu apvasa ina mdru ngu swaliyo Mtrume, Mnyezi Mungu adjaaliye swala inu ya Mtrume rimswaliyao, ike sababu Mnyezi Mungu arinike ze haja zahatru, ike sababu Mnyezi Mungu aritowe harimwa ze tabu, ike sababu Mnyezi Mungu arinike maesha mema, ike sababu Mnyezi Mungu yarinike unono, ike sababu Mnyezi Mungu yarinike za kheri, ike sababu Mnyezi Mungu yadjaaliye haina ulo na tabu Mnyezi Mungu azitowe, ike sababu Mnyezi Mungu yadjaaliye haina wandzo mdrume, Mnyezi Mungu amnike mdrume wa kheri, ike sababu haina wandzo mdrumshe, Mnyezi Mungu yamnike mdrumshe wa kheri, ike sababu haina mdru ikao ngena husuda au matsomaya au masahiri, Mnyezi Mungu amtole masahiri yawo, neze husuda izo, neze mbi izo, Mnyezi Mungu yamtole zo, ike sababu haina mdru ulo na haja Mnyezi Mungu amnike, ike sababu rindjiye mbepvoni, ike sababu rionane sina Mtrume mbepvoni. Haizo ngamredjezo ye hadisi troisième fois, bo futi répéter, non, non, ngamkera, nirépéter troisième fois. Namnisamihi nirépéter troisième fois, baanda yapvo nidjo udjusa ye boying. Ngamrépéter troisième fois ili ristowe Fatiha yahe swalatu nabi. Bo futi répéter, ba ngarandzo ravancer. Ok, namnisamihi mnipe une minute, nirépéter tsena. Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam asirambia, watru watsopara ushifa nyengi, wengi siku ya kiyama nde watru wakoniswaliya mara nyengi. Wandru waka humswaliya hakuu duniani. Basi Mtrume ngudjo washafii wendji. Ina rimswali, yadja rinike shifaa, basi ndo she dua. Mnyezi Mungu narinike shifaa ya Mtrume. Mnyezi Mungu narinike shifaa ya Mtrume. Ufi pvanu shifaa ya Mtrume, isho nde shifaa ya Mtrume. Watsohelewe maana shifaa Mtrume, tsimwambia ye shifaa ya Mtrume, ça veut dire, iyo ndiyo qualité shifaa. Ngapvo ila pvoko ngudjo yatsahe Mnyezi Mungu, sontsi pia ridjudjewa. Ngapvo shifaa yahe tsena Mtrume yanikiwa, yadjoka intervenir, wandru wabidi wandje mroni, wadjoka enda ndje mbepvoni. Hauka hasha, hani hati intervention. Bo funge djoki, awe, ku Mtrume ashafii. Yaani ngapvo wandru wadjoka ndze wende mroni. Mtrume ngudjoka wa intervenir. Yambe wandru wanu, ya Rabbi, ntswandza wende mroni. Ngamutsa, ngamwashafii. Ngamu intervenir, Mnyezi Mungu djamba, tsikubali, pvoko iyo ruhusa na unika, uka haina ndrongo udjo huntsaha intervention mdje renga. Ah, oui. Ngapvo wandru wadjo ubaliwa hata mirondo ngwandzo wende mroni. Mtrume andje pvahara intervenir. Yambe non, non. Iwa, non, non, wandru wanu umati wahangu wanu ntsutsaha wandje mroni. Wanu ngwauna madhambi, ngwauna mbi. Ah, sha ngamwandzo no intervenir. Ah, mtru ye shifaa yangu bwana. Shifaa! Allahumma salli wa sallim alayhi. Ah, namredjezi. Waredjezi. Ah. Haizo narimswaliye Mtrume randzi. Ye Fatiha ya pvasa ngariswaliyo Mtrume, narimswaliye Mtrume randzi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hastahiki yaswaliwe. Wallahi, hastahiki yaswaliwe. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na umswaliye, Allahumma salli wa sallim alayhi. Yaani ngapvo djoka na mbi zindji, ngazandzo zishinde ze ndjema, Mtrume intervenir, wandru wala wahundre shifaa Mtrume. Ah, اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Haizo watukufu, ngaritowao ye Fatiha pvwadzima ne swalatu nabi. Ikao ye Fatiha ritowao inu ibaliya swalatu nabi, ndo uswaliya Mtrume. Swalatu nabi, ndo uswaliya Mtrume. Ikao mengoni mwa usiku raha radja swaliya Mtrume ratowe Fatiha. Pvwana pvumbwe swalatu nabi ho swaliya Mtrume. Ntswesheleya ndrongo wakati wa Umar bin Khattabi. Omar haka nerveha. Hadjusa upanga hadjwandza tsengele Ali. Aba Dharri hamba, kuzi sababu kudjelewa. Bo fu kutowe Fatiha, mdru kutowe Fatiha, hadjusa bali ngapvo secret zindji, ngapvo ka secret. Ok, titre, subhanallah, ngapvo secret zindji, habari zindji ridjo zidjuwa. Sha pvwana pvumbwe swalatu nabi, rana djatowe Fatiha, ntswesheleya mna ndrongo, damwe. Na ndrongo mtiti, damwe. Wakati wa Umar bin Khattabi, Ali hadja ho trengweni hamba, اليوم أصبحت أصلي بدون وضوء وأكره الحق. Ali hadja ho trengweni hamba, leo ngamswali pvwatsina udhu. Ngamdjo swali pvwatsina udhu. Tsibahi ngamyengo ye vérité, ye haki. Ha? Ali hausi, Omar hausi. Hadjusa upanga. Hamba, ya Ali, astaghfirillah. Weza utsahe tauba. Weza ustaghfir. Zo kazamba. Hata sisi mdru atsodjuwa hausi, uko mdru katsudjuwa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Hata sisi, Omar haka na haki. Haisha mdru yadjamba yeye nguyengo ye vérité. Katsutsaha wone vérité. Katswandze haki. Tsi basi, ngondo ya swali, pvwatsina udhu. Ali ha nerve. Aya Omar ha nerve. Omar hakana haki. Aba Dharri hamba, ya Omar, wo Ali mndru ulo na ilmu indji, kutsudjuwe makswada ya yapvo, yapvo hakusudiya ndri, muzise udjuwe. Omar hamba kutsushiya. Aba Dharri hamba ya Ali, e uka ukusudiya ndri, ngondo waswali ndri, na dhuhura unde lanswira, udji pvatsina udhu. Ali hamba ashe, ngamwendo naswaliye Mtrume. Ye ho swaliya Mtrume ngandzo mdru akene udhu. Ashe, tsi mpaka udhu. Haizo mnaswali. Hindri, naswaliye Mtrume. Iyo tsi swala tsena. Itsi ndeza mbwa, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Mnyezi Mungu ne malaika hahe, wo uswaliya Mtrume. Enyi wandru mwa amini, namswaliye Mtrume. Pvako mnaswali. Hindri, naswaliye Mtrume. Yapvo mpaka nikene udhu. Allah. Namumtiniye djemu spécial. Namumtiniye djemu makhsus. Namwishiye intelligence tsiyo. Hamba yeye, ngwendo ya swali watsina udhu. Sha yeka dja kusudiya kena udhu. Yo tsi bo, tsi mpaka mtru akena udhu. Nemu kutsina udhu, ngondo uswaliye Mtrume. C'est pas obligatoire ukene udhu. Non, non. Eni wakati wandza ngondo uswaliye Mtrume. Nemu kutsina udhu. Pas de problème. Haizo, hamba ukana, ngamwendo naswaliye Mtrume. Yapvo tsi mpaka nikene udhu. Ah, Omar hamba ndjaka nelewa. Sha wamba ngoye ngwe haki. Kutswandze haki. Hamba izo kweli, leo tsidjuwa mtswandze haki iyo. Kutswandze haki vérité, hamba ntsuitsaha. Ingondzo ize ndrabo no ubatwili nendje. Hamba ashe. Ngapvo haki ntsuitsaha usiku wa leo. Ngawe na haki bwani, kutsipvendza usiku wa leo hamba ngapvo. Hamba ndayi, Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an. وجاءت سكرة الموت بالحق. Ye mauti yidja ho uhaki wahayo. Ye mauti yo haki. Sha mi ntsuitsaha leo, ntsi prêt, ntsutsaha nife. Ngamdjo ka mauti yo haki yo kweli, sha ntsutsaha nife raha, raha mkana baraka. Ah. Ayi. Ewa mba, ye mauti Kur'ani yamba yo hambwa nde haki. Vérité. Itsona hunu wala hunu. Sha mi ntsi prêt, ntsuitsaha mkana baraka. Ah, ntsutsaha nife, mkana baraka. Leo. Haizo, yani, yapvo hata nyinyi, ye mauti yo kweli, sha, ye mdru uliya pvadja ndza fa pvanu. Amfikiri kata pvanu nganyi hambi, mdjo basha. Yo haki kweli hufa, sha raha, karadhi, karadhi, ba yo raha, karadhi vrai. Ili ridjo utowa ye Fatiha, ridjuse bo ingiya leo ikao ngiyo na secret zindji, ikao ngaridjo kawona zindji, raha nidja towe Fatiha, ntsoishiliya maswahaba waili waka ushindana. Ili ndjo utowe Fatiha, randise bo ingiya leo idjo kokana ze secret. Ngapvo maswahaba waili waka ushindana. Deux sahaba. Ili ridjo ndja harimwa ye thème apvasa. Sipvandza rimidze pvapvire 20 minutes, rindja harimwa ye thème. Oka sina ndrongo zindji riko hamba toujours, sipvandza rihimidiye Mungu riswaliye Mtrume rambe zindji pvapvasa ilife, ye sheni ya, ye bo ingidjo. Ngapvo maswahaba waili waka ushindana. Ngamwandzo mdru yatsunguwe mdzima. Ngapvo Abu Dardai, ngapvo Abi Dharr. Maswahaba waili ngwashindana. Ngamdjo ona mbili. Ngwashindana. Ye mdzima hamba ukana, mimi, mi handza umasikini. Pvahe wa pvili hamba tsi ndami, mi handza utajiri. Ye wa sardi hamba, mimi, hamba mi handza uwade. Mdru ado ka mwade ni wakati. Ye wa pvili hamba tsi ndami, mi handza unono, nike mnono na santé ni wakati, ukana baraka. Ah. Wola wa mwando hardi hamba, hamba mi handza mhufa mdru alamuhe ya fendza he akhira. Wola mdru adji hamba tsi ndami, mi handza ukana mobo mze. Ete baibulwa, haina mdru adjeleze. Ngamwandzo, ili ndjo udjuse bo ingi, eri darasa, ngamwandzo mwanyisihe, haina mdru ya soutenir mdru mdzima. Ngamwandzo. Ye usoutenir woyi, ne usoutenir woyi. Ngamwandzo mdru yambe ka bo fumi ngamsoutenir yamba djau. Bo fumi ngamsoutenir yamba djau. Halafu mdru yamsoutenir yamnike ze noti za mstahiki. Mdru amnike ze noti za mstahiki. Rishiye. Mdjo nisamihi nizime telefoni. Sa inu pvanu bange ndjuka untabishe telefoni inu. Haizo, ngamwandzo mdru yahimiliye mdru ya. Ye swahaba mdzima, hamba ye handza uwade. Yado ka mwade heni wakati. Haina mdru kudjelezo. Hamba ye maana namba mi handza nike mwade. Hauka Mtrume alayhi salatu wassalamu hamba ukana, eka mdru nge mwade, mdru usamihilwa ye madhambi yahe, mdru hundra kheri, na mdru asamihilwa, apvo kheri ka mi handza mdru ake mwade, mdru ado samihilwa ye madhambi. Pvahe wa pvili hamba, tsi ndami, mi handza nike mnono, nike na santé. Kaka ngamina santé, mdjo swali ze tauba, nitsahe samaha, Mngu anisamihi, niswali, mdjo fanya hazi, nitsahe maesha, nife ndjau. Kani baraka. Leo, kaka ngamina santé, ya mdjo djuwa nifanye ibada zindji, nistaghfiru, niswali, nife ndjau. Apvo mi handze santé, unono. Washinda nawe ena mdru ngena ze preuve. Wola hamba mi handza umasikini na ufukara, ni mdzima. Handza umasikini na ufukara. Haukana, eka mdru nge masikini, ntswakia mdru kana uziswa ndrongo zindji. Mdru kana uziswa masuala mendji, mdru nge masikini hali halala, tranquille, katsina hamu wala souci, mdru ngondo ya swali, kana ughafili, kana dunia, neze mali zila zimghafilishe, yadiwaze Mungu, sha mdru kudjo fanya ibada. Pvahe wapvili hamba, tsi ndami, hamba mi handza mali mendji. Haukana, eka ngamina mapesa mendji, ngamdjo lamba hindru ndami neze famille nilale tranquille, ntsina hamu ya ndzaya. Nisaidie mafukara, nisaidie nema masikini, ngamdjo enda hedji eka ngamina mapesa yao, niwahe madrasa, niwahe nyumba za mayatima, niwahe misihiri, nisaidie Waislamu no wawade. Eka ndami kere mna riyali. Wola wa handani tsena hamba ukana. Ni wa handani. Hamba mimi, hamba mi handza hufa, okaka mdru afu, mdru kana ufanya madhambi. Kamdru asa hafu endza akhira, mdru kana ufanya madhambi, yapvo mba mdru yafanya, mdru afanya, mdru kudjo pvunguza. Montsapvo mdru atawale bala dunia ne madhambi ya duniani. Wola wapvili hamba, tsi ndami, utsiniwone hadisi iyo. Hamba, mi handza ukana mo. Okeka ngamina mo. Ngamdjo hundro wakati, nipveze nistaghfiru, ntubie ze mbi nafanya. Ngamdjo wahi nipveze nifanye ndjema mbapvi, ye maha yapvira pvo naka motro natsuzifanya. Pvo naka jeune o ushababi wanipoteza wanangamiza hunu na hunu, natsukofanya ibada ujau, basi eka ngamina maha mendji tsibaki dunia, ngamdjo hundre mba chance iyo, niwahi nipveze ntubie nifanye ndjema zindji. Hayizo eka we handza hufa, utawe bahi tsi ndami, hamba mi handza nikena mo mkana baraka. Haya. Apvaha haina mdru na vote wahe ya, ili nitowe Fatiha. Haya. Fundi nene swali. Ngamwandzo haina mdru yapveze ya vote. Bo feri vote, e maswahaba ngo wayili. Ye mdzima hamba ye handza ake mwade, haeleza ye namna, uka we mdru samihilwe madhambi, haina mdru ngena haki yapvo. Bo pvanu wo wayili haina mdru ngena raison. Haina mdru ngena haki. Wowe, haina mdru eleza ndrongo za vérité. Sha, ewe, ewe ngodungo damwe. Haina mdru atsotsunga mdunga. Ye mdzima, hamba ye handza ake mwade, yado samihilwe madhambi, yake masikini, yalale tranquille, katsina problème, yena mba mdru yale mba hindru yalala djwene mba yadjo hundra hali basi, kapvatsi mushkile na problème na mdru, basi, umasikini wahe. Tsi bahi, ye handza hufa, yala mwe yafendzaye, yatawe madhambi ya dunia. Ngapvo. E wapvili, de deuxième. Ye deuxième hamba tsi ndami, mkana baraka. Hamba mi handza, nike mnono, nikana santé, ba wo unono, mdru djuwa nifanye ibada zindji, mdru djuwa nifanye zindji, nifanye hazi, nife ndjau, wo unono. Hamba mimi, mi handza, nike tajiri, hauka utajiri uwo, ngamdjo saidia watabihao ni mamasikini, nezirewe, niwahe misihiri, nende na hedji, nife ndjau, nife ndjau. Walewa? Hamba mi handza ukana mo, hauka eka ngamina mo, ngamdjo wahi nistaghfiru, nitubie, ze mbi nafanya, ntsahe istighfaru, raha ne djafa. Apvo ndo wayili wa, haina mdru na vote wa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya. Ngamono, mdru na tsungu, e wandzo yake tajiri ndopvi, e wandzo yake masikini ndopvi. Haya, ene mdru na tsungu wa msoutenir. Mdru na be ufumi ngamtsungu umasikini, wala be ufumi ngamtsungu utajiri. Haya, mdru na tsungu ya. Pvawasa tsena yambe bo fumu mtsungu wo unono e santé, au ngamtsungu wo uwade ndo samihilwe madhambi, nike mwade ndo samihilwe madhambi, au nikane santé mdjo djo djuwa nifanye ze ibada, Mngu anisamihi. Mdru na tsungu ya. Haya, ngotsungu wo unono, au ndo uwade. Haya. Ya raru, ngotsungu ye mauti, ufe wendza ho zihitse, au ukena mo udo wahi utubie ustaghfiru, haya, au ufe upvunguze zabaki. Apvo haina mdru nde utsunguo mdru ngu préféré. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngaridjo ndjia apvasa oharimwa edarasa, ngaridjo udjusa ye boyingi apvasa, ngaridjo utowa ye Fatiha ili ridjuse ye boyingi, ngaritowe Fatiha sha tsika handza handani, riswaliye Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baanda apvo haina mdru yatsunguwe endopvi uwekao, ngumono yapvo kana hadjo mshangiria, au hadjo mnika ye soutenance yahe, au hadjo mtriya ye courage, au ka wo wayili haina mdru ngena haki, wo wayili haina mdru ngena haki, sha ngandzao endopvi ikao ngaridjo muhimilia, haina mdru yatsuwahi ya partage e video yapveze ya partage, ba ngapvo secret zindji usiku wa leo. Mwenyezi Mungu yabariki, wandru ikao ngwadjo ushinda wa partage e video ya leo yinu, ili ridjo udjuwa. udjuwa, hauka leo ngono ye thème ikaziwa pvo ngapvo habari, rangu ye thème hambilwa subhanallah. Yapvo ngapvo dossier na secret zindji na ndrongo zindji ridjo kozidjuwa usiku wa leo, zahe dini yahatru, zahe maesha, ezilo Komori, ezilo Farantsa, pia zindji zindji ridjo kozidjuwa. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الطول والإنعام يا ذا الفضل والإحسان، يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا قلت للشيء كن فيكون. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، يا منقذ الغرقى ويا منجي الهلكى ويا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان ويا دائم المعروف، يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا، يسر لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير. Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike maesha mema, yarinike unono, yarinike bahati ndjema. Mnyezi Mungu aritoleye ze taabu, Mnyezi Mungu arinike za kheri na baraka na maesha mema. إن الله بالإجابة جدير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم إنا نسألك الخير والبركة والرزق والصحة والعافية، إنك بالإجابات جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Watukufu, risa ngarinjiyao harimwa ye thème, haina mndru napveze yatiye ceinture. Na haina mndru wa eri darasa yadjiprogramme pvo harimwa ye darasa, ngapvo taarifa au ngapvo dossier muhimu, sha yaho wandru wa eri darasa. Mna ndrongo muhimu yahusu o wandru wa eri darasa basi. Haina mndru tsi eri darasa, wakati yo ngudjo déconnecté, rimlatse yatrawe, yatsidjo ishe secret. Uka yo secret yaho wandru wa eri darasa. Ba! Mna secret mwema muhimu wa eri darasa. Hayizo, yapvo ngarandisao, eka ridja pvo harimwa ye darasa, ngaridjo uprofité, ritiye mna secret wo wandru he darasa waishe. Hayizo ngaridjo usao ye boyinga basi, haina mndru natiye ceinture, yatsuwa ya partage na partage, sha mimi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hauzisiwa ni Mnyezi Mungu ka ye ngwandzo uke mtrume tajiri au mtrume masikini. Yeye hatsunguwa yake mtrume masikini. Masikini. Ene mndru ngena shuwa, ye hatsunguwa yake mtrume masikini. Mtrume Suleiman hatsunguwa yake mtrume tajiri. Mtrume Muhammad sallam hamba ngwandzo yake mtrume masikini. Hauziswa sababu ndrini, hamba usiku nile nishukuri, usiku nitsihundre, nikene pvutabu, nihuombe bo Mnyezi Mungu kaunike. Shile ndzidjo kana ze ndrongo, halafu tsamba buba. Hayizo mtru amba kana kayiri, yake mtrume masikini. Pvanu masikini, tsudo ka mndru katsula mba hindru, ulambwa fakiri, fukara. Fukara, nde utsula mba hindru ya hula. Utsudjona bo fa bo, huva mna koti ya bo we tajiri, shi mi tsi tajiri. Masikini, wende uhundro mbe ndru hali, halali. Sha katsuhundra za uyeha, za projet na ndrongo zindji. Wambwa masikini. Mndru atsudjo fikiri uka pvanu masikini, weka limba hindru. Lala. Yambwa masikini. Miskini, umndru pvoka ye ulamba hindru wakati kadjala. Wakati ahundru mna riali alipve nyumba, wakati kadjahundra. Wakati ngena régler ze ndrongo zaho wana, wakati katsina. Wambwa masikini. Yaani ye uhundra wakati, wakati kahundra. Yambwa masikini. Sha ika hambilwa fukara, fakirun. Ika hambilwa fukara, uwo nde utsunda mbe ndru ya hula, ulindo ya saidiwa. Uwo nde wambwa fakir. Ili mwelewe ndro. Uwo nde wambwa fukara. Yaani shiarabu fakirun. Mndru pvoko pvo tasi hadjuwa katsina mba twama ya ulamba hindru. Wambwa fukara. Fakir. Pvo mtsana kasidjuwa tso latini. Uku kasidjuwa tso latini. Asilinda tu kasidjuwa. Uku watsola umeso, uwo nde mndru fukara. Asilinda. Be mndru masikini, weye undra mbe ndru hali ya usiku. Wenge na twama ukanga mba ndru dahoni ngudjo kahula, wambwa masikini. Hali ihisa, e pvanu dahoni sha ula shisa, e rifanye, watsahe mba pvindru adje. Hahundre mba hindru alipvo nde nyumba, lewa ntsina yapvodje, yambwa maskini. Ye uhundra wakati katsuhundra, wambwa maskini. Mtrume hatsungwa iyo yake maskini. Yahundre yale, wakati atsihundra. Hangidi mtrume yatsungwa. Wakati yahundra, wakati atsihundra. Haukana ye mamaskini ne mafukara, mamaskini. Yentsu ya kiyama mtrume nde amba harumwa hadithi ilo swahihi tsena, يدخلون الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. Ye mamasikini, harimwa Waislamu, ngwadjo utrende wandje mbepvoni, raha ne matajiri, ngwadjo upvira 500 ans, distance ya 500 ans. Ha? 500 ans. 500 ans. Maha 150. Maha, yo maha 500. Maha 500. Hadithi ya Mtrume Muhammad yazam. Hamba يدخل فقراء أمتي. Ye mamaskini, mafukara, woko handze dini. Sha tsi mndru fakiri utsuswali. Tsi mndru maskini utsuandza dini, mndru maskini wandze dini, utsufikiri kamba nde mndru maskini. Baba mkini sha pvake mndru maskini, ke katsuandza, ye kafanya ibada, sha ubatani, yokiri. Yokiri mndru aparasha mndru maskini, sha pvaka tsina haja na ndrongo za Mungu, yarendedje. Basi wala mafukara, ne mamaskini, harimwa ummati Muhammad. Wako handze dini, na wo mamaskini, wo harimwa wo kwala wa tabu na mashaka, Mtrume hamba ngwadjo undjia mbepvoni avant yahe marishi maha 500, 500 ans. Bufundjele wandru. Yaani, wao ngwadjo udjidje wafasili wasa wendzao mbepvoni, ne matajiri ngwao bangweni kiyama ngwatsungo djudjewa. Hindri ni, nde mapesa wakanayo un par un, deux par deux, ewa yahundru ndaho, ewa yarumia ndaho, ewa fanya. Ye mamaskini, ye waka utowe zaka, ye waka utowe swadaka, ye waka usaidiye mafukara, ye waka usaidiye mamaskini, ngo uyapvo ngwatsungo djudje mapesa hawo un par un, centime par centime, wala mafukara wasa wadjudje wasa wendzao ngo mbepvoni hale, wapviri maha 500, wala ngo hula ra kwadja budje bangweni kiyama. Aha, oui, subhanallah. Ye hadithi yo wakati Abdurrahman ibn Auf yaishiya hadithi iyo. Wakati yaishiya hadithi iyo, hakabali ya mapesa mendji. Hakandza yahuze yafanye utajiri mwindji. Mdzadze hatru Aisha yamwesheleze hadithi iyo ne swirati. Hadjihundru hadiso towa swadaka ze mali zila. Hadjihundru hadiso towa swadaka isaidiya wandru. Ha, oui. Mtrume nde hamba. Subhanallah. Yaani, mndru maskini, hende bangweni kiyama hende adjudjewa, ye ngudjudjewa ndo kwepvi. Yaani, halala hadjuha swali, ukadja swali, ngoli zinu za vite fait. Halala hadjuha, undro mbe ndro hali, alhamdulillah, kadja hundra halala, katsina haja na mndru. Hadeziwa, ye kado tsaha mndru. Hali hidzwa, ye ngwele ngena haja na mndru, mndru pvoko, katsina umani na mba mndru, hali mba ndro halala hadjuha, hadeziwa, rinedje nza. Nda swala, rinedje. Ndo bangweni kiyama, zinu za hesi facile. Uswali tsi swali, andja swali, fanja, fanja, zinu kosa madhambi za izi, ndedje bala hafu na, bismillah. Za umbe bwana usamiri. Aya, matajiri, yenyi, na muhimu ya. Je, Mwenyezi Mungu hamtsunguwani hamninkani mali. Ili, mdje mzirumiliye owatsona. Mwenyezi Mungu nde amba harumwa hadithi al-Qudsi, إنا أنزلنا المال لتقيم الصلاة وتؤتى الزكاة. Ye maana Mungu yapvehe mapesa yawo yamninkani, ili mdje mhundre mbe ndro mle mshinde mswali, mdotowa ye zaka, mweniko watsona. Bala Mungu adjodjo ya urende wewe, uke handicapé, uke irewe, uke mdjinga, uke djau, uke mdjufumo, no kadja urenda mdjufumo. Harende wola mndrwadji mdjufumo. Harende mndrwadji daba, harende mndrwadji irewe. Wewe haunika, ili udje unike wala. Ya, udjo kaudjibiwa kawende wake place ila irewe. Udjo djibiwa, heba heba ne mana naunika wewe santé, nadja ili udje unike, e utsina. Haya, bismillah, wandiso compter wa un par un. Mndru ngutimizi 10 ans, bofu 10 ans, tsamba 100 ans, hata 500 ans. Mtrume nde hamba, hamba 500 ans. Yo tsi ndrongo nyangu. Maha 500. Déjà wo mamaskini wasa wandja mbepvoni. Ngwao harimwa planète iyo. Ngwao ndo ne mitrume, ne ze nabii, wasa wadiwaza ze tabu za duniani, ne ze hamu za duniani. Ye marichesse ne matajiri ngwao bangweni kiyama ngwatsungo djudjewa. Ukana rale, milioni kaza, hana randiswe wazi, un par un. Milioni fulani, he? Uziparisa nda? Haya, andisa waza un. Halafu ye 10 euros hurumila nda? Halafu ye 20 euros hurumila nda? He? Ye 100 euros hurumila nda? He? Ye 1000 euros hurumila nda? He? Ye 10 000 euros hurumila nda? He? Ye sa, ngwandiso compter wa, compter wa, compter wa hata. wala swango mbepvoni wa relax, wavumwa na wanu ngo bangweni kiyama ngwatsungo ndesiwa, amba bamba. Subhanallah. Yo hambulwa, quelle la merde. Na, walo na ze milliards na ze millions, millions izo. Pvanu sisi tsi matajiri sisi. Si ngarundro mbe ndru rili, risaidie walo wawade, rifanye mba rashile sisi tsi matajiri. She matajiri, ongwadjulwao. Matajiri wahe ntsi ya Komori, ongwadjulwao. Ni matajiri Warabu, heze ntsi za shiarabu, ngwadjulwao. Walo na ze hoteli nkunkuu, matajiri, ngwadjulwao. Walo na ze milioni izo, ne ze milioni, ne madhwamana, walo na